АллахӀа субхьанаху ва таӀала аьлла: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина берш, «كتب عليكم الصيام», ша шуна и мархин бутт лацар тӀедиллира шуна, боху АллахӀа. «كما كتب على الذين من قبلكم», шул хьалха хиллачарна тӀе ма-диллара, «لعلكم تتقون». ТӀедиллар бахьана хӀун дара, шу АллахӀах кхерайтархьама. И мархин бутт лаьцча АллахӀах кхерар сов долуш ду. «أياما معدودات», боху АллахӀа, билгалдаьхна денош дара уьш. То есть мархин бутт бу, шахӀру Рамадан ду, бутт бу иза лаца безаш. «فمن كان منكم مريضا», нагахь санна иза бат чу шу довлахь, шу цамгуш хулахь, «أو على سفر», я мусафирш шу хулахь, я некъахой шу хулахь, «فعدة من أيام أخر». Кхидолу хан чохь лаца мегар ду шуна и, боху АллахӀа. Кхин а атта а дина вайна АллахӀа. Иза хан чохь мархин бутт чу долчу, вай цамгуш хулахь нагахь санна, я цхьана даха дезаш некъахой далахь, АллахӀа вайна атта дина, кхидолу хан чохь лаца мегар ду шуна иза, боху. Ӏайшата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: «أن حمزة بن عمرو الأسلمي رضي الله عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أصوم في السفر، وكان كثير الصيام». Хьамза ибн Ӏамри Аслами хаьттина Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша некъахо волуш марха лаца дезий ша аьлла. ТӀаккха дуккха мархаш луьйчарах хилла ву иза. قال, пайхамаро цунна жоп делла: «إن شئت فصم», аьлла, хьайна лаахь лаца аьлла. «وإن شئت فأفطر». Хьайна лаахь ца лоцуш Ӏе мегар ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яра имам Бухарис а, Муслимс дийцина ду. ТӀаккха Ӏеламчу наха аьлла, нагахь санна хьуна хала балахь и некъ, хьуна а, хьуна уллера волчунна а ахь марха лаьцча хала дер далахь, тӀаккха ца лоцуш Ӏер гӀолехь ду аьлла. Амма и некъ атта балахь, лацар гӀолехь ду аьлла. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال, Анас бин Малика дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: «كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم». Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъахой арадолура тхо, мусафирш хуьлура тхо мархин бутт чохь. «فلم يعب الصائم على المفطر». ТӀаккха марха лаьцнарг вуй, цо бехк ца боккхура марха ца лоцучуьнгара. То есть некъахой ду тхо цхьаьна дӀадоьлхуш. Амма тхуна юкъахь цхьаверг марха ца лоцуш а хуьлура, цхьаверг лоцуш а хуьлура. Делахь и лаьцначо марха ца лаьцначуьнгара бехк боккхуш ца хилла, ахь хӀунда ца лоцу марха бохуш. «ولا المفطر على الصائم», я марха ца лаьцначо олуш ца хилла марха лаьцначуьнга, ахь хӀунда лаьцна марха? Я вовшахь бехкаш бохуш ца хилла цара. Шайн луучо лоцуш ду, шайн ца луучо ца лаца йиш йолуш ду. Яра шиъ а риваят имам Бухарис, имам Муслимс а дийцина ду.